pob kees. Peb pob kees, tsuag tsuag pais, pais lauj. Yog peb rov qab tuaj taug kev no, taug kev ntawm lub tiaj no. Peb tuaj puag tom no tuaj, tuaj tom txoj kev no tuaj. Twb tsaus ntuj, tsam no twb 8 moos tawm tab sis tseem tsis tau tsaus tsaus thiab. Koj rau sab niag suj npej tag npaum koj tos koj ntog na. Be careful, be careful, koj ntog na Charlie na. Cov no tuag tag li, cov nyuam no qhuav tag nkig tag li os, kub dhau lawm. Qhov no tej qhov no raug dej ces no tseem ntsuab. Mus tsuag tsuag koj lub body es kab nim thiaj tsis tom na, koj tsis muaj ces kab nim tom. No, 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 koj walk vib no nej khi. Walk tsuag tsuag. Taug kev tuaj puag tom no. Peb tsis tau tuaj txog no li os, peb tsis tau tuaj txog ntawm cov niag nyuam ntsuab ntsuab thiab lub tiaj no. Peb tuaj txog sab tid nkaus. Ub, tom no dav kawg yom. Lub tiaj nyuam no dav dav kawg tim no los. Tab sis puag tom no nyuam daj tag li. Puag tom no los nyuam thiaj ntsuab. Pais pais pais, tsuag walk os, nej tsis walk ces kab nim tom tom koj lub fej. Muaj ib co niag me yoov tom tom li. Yeah, you need walk and move your body. Shake your body and thiaj li tsis tom. Ua ne. Kis pais tsuag tsuag, taug kev tsuag tsuag, kab nim thiaj tsis tom koj. Taug kev, taug kev puag tom no. Ub, tom no mas nyuam ntsuab li no no. Aaron, you need buy the ball, come play over here. Next time, okay? Next time you buy the big ball, we gonna play ball over there. Ub, nyuam mas ntsuab xiab nkauj kawg tom no. Lawv tau taug kev exercise tej no, tej nyuam no. Muaj cov me yoov ntsauv qhov muag, ntsauv qhov muag ces nyob tej ces tom tom. What the fire gonna eat you? Yeah, you need go. Huh? I fall down the grass. 'Cause you wear the big shoe. Yus tsis wear yus sab, yus pheej wear mommy sab. You wear the big shoe ces yus thiaj li fall down mus. You need wear your shoe, mommy twb tau kom yus wear your shoe. Yus thiaj li. Ub yus, kub li kub mas. Hlua liab tag tawm hwv tag. Twb da dej tag mam tuaj ntshe pliag rov qab mus da dej. What? The sun go down? Yeah. Yeah. It go down. Yeah, almost night time. Yeah. Seb qab ntug liab liab no, qab ntug ces tej ploog. Yog vov kees, nqa cab tus vov kees tuaj vov kees. Mus saib hauv lub phu saib, ub, lawv muab dej nqus tag tsis muaj dej, peb sim mus saib hauv. Dej lub pas no lawv khawb lawv tso dej rau ces, cas lawv ho muab dej nqus tag ces tsis muaj dej. Ariel, paper. Tshaj koob koj nyob zoo os, koj tsis txiaj koj tsis ntshai los rov kis os, koj tseem muaj plhus mus pem thiab. Ub, lawv muab dej nqus tag zoo no tsis muaj tsi li os, quav qhawv xwb. Lub pas no ub loj kiag tiag li. Pas loj loj nkig nkuav xwb hauv. Taub kawg thiab, thaum lawv tso dej rau mas dej puv nkaus puag saum no. Muaj os thiab lawv muab lub cov niag xaim loj loj tid tuaj nqus dej tag ces lub niag pas no qhuav qhawv tsis muaj dej, nkig nkuav xwb. Tab sis lawv tso dej yig yig ces nyuam kuj tseem ntsuab xiab cov ntug. Nkaus twg na? Aaron, muab tsis tom koj rov qab los. Aaron, come back. Mommy, where you going? We walking back go home. Hello, Mama. Aaron. Hello. Let's go. Yeah. Ub, lub ntuj nyob mas ntsuab xiab no. Meskas lawv nyiam cab aub tuaj, Meskas cab aub tuaj taug kev tid thiab. Puag saum tej no ces yog tsev neeg nyob tas. Peb nyob puag tim kaug ntoo tim ncaj lub npov roob ntawd puag tim. Lub rau tsev ntsia ntsoov tim tuaj tim tsob ntoo ntsuab puag tim no. Nws xes npav mas. You so hot now. Seb plhu liab tag. Give me the key. No, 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 no. Yeah. Mama, you lost the key. We can go inside the house, okay? Yeah, Mom, Daddy not drive the car. Yeah, Daddy so mad guy. Daddy no have the key too. Txhob tuav, mus txhob txeeb Mommy tus stick mas. Erin, what that do? Hey, doggy walking. Mommy, why far away? Tab sis cas tuaj ib co niag cua. Mommy. Kub kub xwb. Oh, Mommy, there's three mountains. No, only one mountain. Only one. Ma, Ma, Tuaj cua cua, cua sov tag no ne. We don't go over there, we go this way, go. We're here? At the house? Yeah. Why? Hmo no peb tuaj no lub tiaj no dav kawg nkaus, tiaj no zoo tuaj phem npaum kawg. Tab sis lawv tsis pub ncaws npom no. Yog tuaj ncaws npom ces ib pliag nyom tuag tas. Zoo tuaj taug kev exercise. Tuaj phem npaum ces tsis zoo. Tired walking? Yeah, I want to drink water. Whoa, you drink water tuaj. I drink water right now. You have water drink. Mommy said no run. Go slow. You only walking. You run so fast. That's why you are tired. No more. Shut up. No more. Yog peb qab mus tsev, peb taug kev qab mus tsev. Not you. Ces thaij thaij no peb saib xwb, peb tuaj taug kev ces lam thaij no peb saib. Qab mus tsev rau. Thaij thaij li no peb, tiaj nyom no zoo nkauj tshaj plaws.